peb lub neej Hmoob ua teb nyob rau toj roob tsev zoo no xwb nawb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Pauv zog ntws xwb na, hnub no nrog koj tag kis nrog kuv xwb na. Coob tiag tiag, pauv zog lom zem ntws xwb na. Tam sim no ces npaj mus ua teb xwb na. Ib co twb pais tseb nplej no na. Peb teb chaws no ces ua nplej txawv na, tsis yog ua nplej choj na. Peb txawv auv na. Muab nplej w rau hauv ces nqa hlo pais nthua kom cov nplej tuaj av sab hauv ces nplej tuaj xwb na. Muaj tus loj tus me tib si na, nquag tiag tiag neeg Hmoob na. Tsam no ces pais ua teb kiag na. Ib co ces twb pais pais nram no na. Lawv cov poj niam ces twb pais ua ntej nram no tas na, tshuav cov txiv neej na. Cov no ces tshuav cov txiv neej xwb na. Tus npawg nyob puag nram lub tsev no na, lub npe hu tias npawg Suav Qav Zaum no na. Tus npawg no tom ntej no yuav tawm xab dees video los share thiab. Ua nkauj lom zem, nkauj tu siab kho siab tib si na. Tsav tab tom tuaj tuaj pem no na. Tuaj na, zoo nraug luag ntxhi na. Tseem tshuam los nkauj zoo nkauj kawg na. Cov no muaj ib co nyuam ntxhais zoo nkauj kawg na. Nyob rau lub zos Phav Xuaj, Muas Khun, khuem Xeev Khuam na. Leej twg xav tuaj tham ces tuaj rau Khej Nab Phaj. Lawv sau tias Mab Phav Xuaj nyob ntawm kev nyob kiag thawj thawj lub zos na. Yog tias leej twg tham hluas nkauj ntawm peb lub zos txhob ua siab deb na, tuaj kuv mam coj mus tham tau na. Saib na, tsam no ua teb kiag na. Coob tiag tiag. Puag tim no txog ntua puag tim no na. Pab mas 40 tawm leej na. 40 50 leej. Ib chim mam rov thaij nej saib dua na, peb ua teb. Ib chim mam thaij Hmoob ua teb rau nej saib dua na. Tam no ces ua teb txog nrab na. Rau siab tiag tiag nawb. Lom zem ntws xwb na ua teb no. Ib co ces twb nto twb so tom no, ib co zaum ua lug. Tseem tos cov hauv tuaj tos tso rov qab pem ua kab tshiab. Tam no ces noj su lawm, ua teb ib tag su ces noj su na. Noj su na. Nrog peb noj su os. Nrog Hmoob thov mov. Tsab diaj, tsab diaj, ob diaj. No hluas nkauj. Xyooj Khun hluas nkauj no. Hais hluas nkauj noj mov, pab nkauj noj mov loj loj. Npua tij yog hnub tsis khib li. Peb tuaj teb hluas nkauj noj mov, ob plaub tsib leeg. Ib co hais, ob tug pem no txaj txaj muag tsis kam ntsej muag li. Leej twg txaus siab tuaj tham kuv mam coj tham. Saib pab hluas nraug noj mov thiab. Tuaj teb noj mov, pab hluas nraug no. Nej noj mov ntxuag qhaub poob na yom? Mov ntxuag qhaub poob xwb. Mam tso ntsej muag ib tug rau nej saib seb puas muaj tus nej nyiam. Cov zoo nraug. Coj peb los saib no na. Hluas nkauj Hmoob toj siab ces nquag tiag tiag. Nquag npaum plab no na. Tab sis mas lawv yeej noj mov tsis tsau ne. Hluas nraug Hmoob thiab hluas nkauj Hmoob noj mov. Noj su na, tam no los noj su tas. Teb. Tso li no xwb na. Saib, nquag teb tiag, pab no rau pab lug xwb. Tam sim no ces ua teb tas kiag na. Nto kiag kab no ces tas ces npaj mus nthua pob kws xwb. No, ntawm no yog npawg Suav Qav Zaum na. Ntsib tom kev ces hu lawm npawg Suav Qav Zaum na. Ua teb nto ces tos pab no thiab pab tom no ua teb nto ces pais nthua pob kws puag nram no tas mus ces pais tsev na. Pob kws nyob puag nram qhov ntsuab no. Kiag qhov ntsuab na pob kws. Es npawg Suav Qav Zaum, neb thaj teb no nej ua ib xyoos tau tsawg hnab thiab los? Es nej tseb tas tsawg hnab, tsawg hnab noob hauv? Ib hnab xwb. Es nej dob los nej rho tshuaj tuaj lam caj thaum cov nplej loj loj na? Hlais ne, nej rho cav hlais xwb los? Rho liag hlais. Es ntaus rho cav los rho tes? Rho cav yom. Xeem qhun kaub naj ces rho cav yom. Es nej ntaus los yog tias nej ntaus tas nej tseem ev los yog tias nej rho tsheb thauj los yog rho nees thauj li thaum ntawd thaum cov laus? Li ntawd mas rau siab ua saib puas laib li koj hais. Seb, peb mus ua teb, cov neeg ua teb los na, ua teb tsaus ntuj ces los tsev. Ua sab tiag tiag. Nplej twb siav li no na, nplej twb txhawv li no thiab na. Seb cov tshuav ib co puag nram ub na. Ob tug no mas tso ob tug txaj muag nej saib. Li no xwb os, sib ntsib dua tag kis os.